Шайбӑпа хоккейла выляса тӗнче чемпионачӗ мӗнле иртнипе республикӑри спорта юратакан нумай ҫын кӑсӑкланать. Вӗсен йышӗнче студентсен Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн капитанӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарти хоккей шкулӗнче ӑсталӑх пухнӑ Дмитрий Кириллов. Пӗтӗм тӗнчери универсиада ҫӗнтерӳҫипе ҫак кунсенче спорт министрӗ тата журналистсем тӗл пулчӗҫ. Дмитрий Кириллов 2010-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» командӑра вылянӑ. Килти пӑр ҫинчех вӑл Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ. Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенчи Либерти ушкӑнпа тӗл пулнӑ. Ун чухне химиксен команди океан леш енчи спортсменсемпе тан тупӑшнӑччӗ. Кӑҫал вара Дмитрий Кириллов юлташӗсемпе пӗрле хӗллехи универсиадӑра ылтӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. Хӗрӳ тупӑшӑва илтерекен медальсӗр пуҫне шайбӑпа свитер тӑрса юлнӑ. Дмитрий Хабаровскри «Амур» командӑра тата Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче 47-мӗш номерпе вылять. Ку вӑл уншӑн телейлӗ шутланать. Халӗ пултаруллӑ спортсменӑн кану вӑхӑчӗ, ҫавах та ӑна вӑл усӑллӑ ирттерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗнче ачасем валли мастер-классем йӗркелӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче хоккей вӑл пысӑк утӑмсемпе аталана пуҫларӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун пирӗн ӑҫта выляма пулать, тренировкӑсем ирттерме, виҫ-тӑват тӗрлӗ лига паянхи кун пирӗн аталанса пырать. Шкул ачисем те питӗ нумай хоккее выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫитӗнӳсем, Дима Кирилловӑн ҫитӗнӗвӗсем, вӗсем пирӗн ҫамрӑксене татах та малалла хоккее юратса аталантарма пулӑшать вӑл.